Yo, mulai. Halo guys, jumpa lagi di channel UDMB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini UDMB akan mencoba mesin pelet vertikal. Mesin pelet vertikal sesuai dengan janji saya kemarin, dengan tutorial udah saya uji coba, dan ini sekarang mau uji coba lagi. Nah, sementara bahan-bahan yang kita pergunakan guys ya, ini ada salah satu mata lele. Ini salah satu limbah dari empang guys ya. Sangat banyak sekali nih mata lele. Mata lele itu sejenis apa? Bojola. Pertama itu, yang kedua kita beli jagung. Jagung saya beli tadi berapa? 2 kilo. Nah, ini adalah salah satu dedak. Katul ya, dedek. Kalau bahasa Indrawanya dedek guys ya. Ini salah satu dedek untuk pakan ayam, pakan itik. Nah, terus ini ada ikan asin nih guys nih ya. Ikan asin saya beli berapa kilo nih? 2 kilo. 2 kilo ini hanya untuk penambahan suatu kadar protein nih, kadar protein. Nah, dari bahan-bahan ini nanti kita jadikan satu guys ya, jadikan satu. Terus kita masukin ke ini. Nah, hasilnya bagaimana guys ya? Nah, setelah itu kita akan coba ini berapa kilo, jagung berapa kilo, terus ikan asin berapa kilo, uji coba. Uangnya itu habisnya berapa? Kalau kita bandingkan dengan beli pur di toko berapa gitu ya, perbandingannya jauh apa tidak? Kalau memang sangat jauh, mungkin kawan-kawan atau teman-teman juga bisa membuat pelet seperti saya ini. Ini hanya sekedar uji coba mesin vertikal guys, jadi baru cetek. Nah, untuk para pemesan, karena ini saya baru uji coba, barangnya belum ready pak ya. Mangga kalau pesan mungkin saya akan siapkan dan saya akan bikin dulu. Oke guys ya, dari dedak Bojola kita jadikan satu nih. Guys ya. Degaten, jagung degaten. Mulai degaten. Ngomong ya. Iya, jadinya. Ini aja ngomong aja. Seharusnya ini ada tepung guys ya. Ada tepung sebagai perekat. Tapi kita akan uji coba aja lah. Nempel enggak gitu. Harum guys, baunya nih sedap.
Aduk yang rata guys ya. Ini sempit guys ya, kurang rata, ngaduknya kurang rata. Bisa. Ini hasilnya guys ya, hasilnya hanya beberapa menit tuh, hanya beberapa menit bisa menghasilkan segini. Tadi kita udah hitung-hitung ya, modalnya berapa, kisaran 35.000 lah, 40 ribuan, 40 ribu. Cukup guys ya, cukup lumayan. Oke, gitu aja uji coba mesin vertikal ini, mudah-mudahan bermanfaat bagi
kawan-kawan sekalian. Dan kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.